Master chaw mab no, sab. Nej chaw tau no thiaj hu tias master no. Tsis tau pom li ho, tiam sis koj txhob hais peb cov npe mas, tam sim no peb tawm YouTube lawm lauj. Hais peb cov npe ces tawm YouTube ces txaj muag lawm. Master qhia lawv chais lub maj no no tas zog master, muab master cov qaub rau lawv saib. Chais ib teg tau kiag lub maj no. Lub no ces chais yog xyaw qaub xwb. Cov tsis keej ces tej zaum lawv siv qw txob, tiam sis master keej ces master tsis nij qw txob, master siv ob rab diav xyuas nrog. Cov no ces lawv hu ua qaub master. Twb tias txhob hais npe, hais npe tiag. Twb tias txhob hais kuv lub npe, koj hais kuv lub npe tawm YouTube lawm na. Cov no ces master siv pha las phai nai xwb no. Kuv lub tsho tshiab tshiab, kuv lub tsho no xob tshiab tshiab ces kuv twb ua rau haib rau nej saib, kuv ntshai tsam lo kuv lub tsho, kuv lub tsho tshiab tshiab kuv tsis xav kom lo. No ces yog nej yuav saj ces saj xwb. Complete swap. LSD. LSD.